5 6 7 8 9 10. سلام دوستای عزیز و امید ازی که همه شما جور صحتمند باشین با اعضای خانواده‌تان. خوش آمدین به برنامه نگینه‌ها با من مهناز عالم. بسیار خوشحال هستم که باز هم میهمان خانواده شما شده باشم. پیش از پیش میخوایم که روز پدر برای تمام پدرای عزیز تبریک بگویم. البته روز پدر دین روز بود و بسیار خوشحال هستم که من میتونم که یک پروگرام به مناسبات روز پدر تقدیم شما کنم، اگرچه که یک کمک ناوقت است و خیر است. ما امروز راجع به پدر صحبت میکنیم که پدر چرا یک کسی بسیار مهم است در زندگی ما و بعد از او رسمی هفته برنامه نگینه ها را براتان نشان میدم و راجع بهش صحبت میکنیم. البته شاید یک کمک براتان جالب باشه که چطور پرده را انداختیم یه هفته. دلم شد که حتی میگذره تغییرات بیاریم در ستاپ ما گفته از این مردم. خب بعد از بخش روز پدر یک کمک میخوایم صحبت کنم راجع به گرفتن ریپورت کارتا. البته شاگردای تورنتو دیستریکت سکول بورد و شاگردای تورنتو این هفته بخیر ریپورت کارتای خود میگیرن و امریتان یک کم صحبت میکنم راجع به که ما چطور میتونیم که این احساس ترس از خود دور نگاه کنیم و چی کارهای انجام بدیم وقتی که ریپورت کارت خود خواندیم و چی فکرایی کنیم سر ریپورت کارت ما تا که در آینده بتونیم که نمرای بهتر بگیریم. خب به نام خداوند یکتا برنامه امروز آغاز کنیم. بخش اول ما قسمه که گفتم راجع به روز پدر است. پدر کی است؟ پدر یعنی تکیهگاه قوی برای اولاد. پدر یعنی سقف یک فامیل. و شاید فکر کنیم که مهناز سقف یعنی چی؟ در نظرتان بگیرین یک اتاق. اگر یک اتاق دیوارهایش خوب صحیح مستحکم باشه و همقدر مستحکم باشه، اگر سقف نداشته باشه او به مقابل باران و طوفان در امان بودن نمیتونه. یعنی امن بودن نمیتونه. خب اتاق تر میشه. پدر علامت یک فرد است در زندگی و بسیار یک عضو مهم فامیل است. مهمترین عضو فامیل پدر است. از خاطر که کل زحمت پدر میکشه. پدر میره کار میکنه تا که پول پیدا کنه، تا که شکمای ما سیر باشه، تا که ما بتونیم زیر یک چت زندگی کنیم، تا که ما زندگی خوش و آرام داشته باشیم. عموما پدر این زحمت میکشه و پدر این مشکلات قبول داره. البته مادرها بعضی مادرها هستن که میرن کار میکنن. حالا در کشورهای خارجی خود یک تعداد زیاد از عزیزای ما که اینجا زندگی میکنن مادرایشان کار میکنن از خاطر که روزگار یک کمک این چیزا رو سر ما تامین میکنه. باید پیسه پیدا کنیم تا که زندگی آرام داشته باشیم. اما پدر عموما زیادتر کار میکنن نسبت به مادر. نمیخوایم اقسم بگویم که کلگی است، اما در فامیل ما مثل گپ است که پدر زیادتر از کار میکنن. خب از این گپ میگذاریم. حالا راجع به زی صحبت میکنیم که پدر مهم است یا مادر؟ اردوشان. و از اینمی خاطر ما هم در پروگرام روز مادر راجع به مادر صحبت میکنیم که چرا یک کسی مهم است و در روز پدر راجع به پدر. اینی سوال بسیار برمیاد که مردم میگن که مادرت زیاد دوست داری یا پدر؟ اردوش زحمت من میکشه. این گپ
کاملا غلط است که من مادرم زیادتر دوست دارم یا من پدرم زیادتر دوست دارم. و بعضی طفلا وقتی که این سوال ازشان پرسیده میشه جواب میتن مثلا پدر. چرا؟ از خاطر که میمانه هر کار کنم، چون پدر یک ذره گفته از این ریلکس است. اما نمیگم که تمام پدران است. پدر مادر حقوقشان تمام مساوی است. هر دویشان باید برابر دوست داشته باشه. خب پدر و مادر هر دویشان در مجموع دوست داشتنی هستند و قابل احترام است. خب پدر همیشه بسیار قوی می باشد، نه تنها از خاطر از اینکه کار میکنه، بلکه از خاطر که تمام دردها و رنجهای زندگی را که تیر میکنه و جگرخونی‌های خود در قلب خود نگاه میکنه. چطور گریان نمیکنن؟ چرا که میفهمن که کسایی که در دورشان است اگر ببینن که و گریان کنن جگرخون میشن. از او خاطر تمام رنجها و دردهای زندگی را در قلب خود نگاه میکنه و قلبشان گریه میکنه، قلبشان رنج میکنه. نمی جوابتان است که اگر میگین خب پدر ما چرا هیچ وقت گریه نمیکنه؟ تمام رنجها و دردهای خود خاموشانه تحمل میکنه. خب شنیدین دوستای عزیز که پدرای ما چقدر زحمت ما را میکشند در طول زندگی ما و از خاطر پدر خود به کجا ما میرسیم. اگر مون پدر کار نمیکرد، ما را نان نمیداد، ما را زندگی خوش آرام نمیداد. البته زندگی را خدا میده اما کمک نمیکرد تا که ما خوش و آرام باشیم در زندگی. ما میتونستیم که به جایی که حال برسیم. شما میفهمین که چقدر پدر باید زحمت بکشه تا که پول پیدا کنه تا که مثلا ما به مکتب بریم. چطور؟ تا که ما کالا داشته باشیم که بپوشیم در مکتب، کالای صحیح بپوشیم و اگر یونیفرم باشه تا که یونیفرم خود بخریم، تا که کتابچه و قلم و کل از این چیزها رو بخریم، تا که بایک بخریم. یعنی کلش که حساب کنی پیسیش بسیار زیاد میشه و کل از این پیسه را پدر ما پیدا میکنه. با کمک پدر ما میتونیم که مکتب بریم، با کمک پدر ما میتونیم که هر کار کنیم در زندگی. از او خاطر ما نباید است که این مهربانی پدر خود فراموش کنیم. بعض اولادای است متاسفانه در این مملکت خارجی که مادر پدر بخی اذیتشان میره وقتی که کلان میشن و وقتی صاحب فامیل اولاد میشن و پدرها و مادرای خود میرن در سینیور کیر هوم، در لانگ ترم کیر هوم میبرن. خیلی که نمتی گفته میشه نامای از خانه بزرگ سالاره میگن و در اونجا مادر پدر رنج میبرن. مادر پدر بدون اولاد چی کنن؟ مخصوصا وقتی که یک مادر یا پدر باشه که انگلیسی را یا انگلیسانه که نرسا و دکترها صحبت میکنن دیشه نفهمن. بخواه هیچ نمیفهمن که نرس چی میگه شانن. یک دوا را در پیشوریش میمونه میگه که میره بخور. اینی دوای فرض کنین سردردیتان باشه. و از کجا بفهمن که کدام دوا را میتیشن؟ خدای نخواسته فکر نکنین که نرسا و دکترها ما را دوای میتن که ما را از بین میبرن. البته یکان تا ظالم هستن اما راجع به زو صحبت میکنن. خب در مجموع نباید است که پدر خود فراموش کنیم و مادر خود همچنان فراموش نکنیم و مهربانیشان فراموش نکنیم. از او خاطر ازتان خواهش میکنم که همراه خود وعده بتین که وقتی که من کلان شدم از مادر پدر خود مواظبت میکنم، نگاهشان میکنم، خوش و آرام نگاهشان میکنم و فراموششان نمیکنم. البته ما شاید نتونیم که
به اندازه که اولادای افغانستان خدمت مادر پدر خدا کنن، البته شرایط هر جای فرق میکنه، نتونیم که به او اندازه یعنی به دادشان برسیم و ما را از خود راضی بسازیم. البته مادرها و پدرای ما را دوست می داشته باشن، هر چی که کنیم هنوز ما را می بخشن و ما را دوست می داشته باشن. اما از که این در افغانستان یک ذره شرایط فرق میکنه، چون امکاناتش هست که طفلا و اولادا یک ذره زودتر هر چیز یاد بگیرن. مثلا بیگ پخته کردن در سن یک ذره خورتر نسبت به حالا که ما یاد میگیرن و میتونن که از خانه حتی مواظبت کنن. اما ما باید زیاد کوشش کنیم تا که واره خوش نگاه کنیم، تا که وا آرام باشن در زندگی و تا که وا از ما آزردن نشن. پدر و مادر بسیار فردهای مهم هستند در زندگی ما. نباید است که واره بسازیم. We're going to talk about our fathers. Who is your father? Your father is a safe place and your strongest supporter. Okay? And fathers are like, I don't want this to sound funny, like the roof of our families. And what do I mean by roof or ceiling? What I mean by roof or ceiling, so let's think of a room. No matter how strong the walls of that room are, if the room does not have a roof or a ceiling, it will not be safe against thunderstorms and thunder showers and rain. The inside of the room will get wet, right? And our fathers are like that. They are strong and they are like the roofs of our families. How? Because they work hard every single day, or they just work in general to make money, to bring food onto the table so that we aren't left hungry, so that we can live under a roof. By a roof, I mean a house, and pay for many other things that they have to in life that we need. For example, we need to have clothes, we need to have school supplies, all that stuff. Our father makes money so that we can have all those really cool things, so that we can live a healthy and happy and good life. And I'm not saying that it's only the father that always works. Mothers in the countries that we live in now, like we're out of Afghanistan now, and we live in, for example, Canada and the US, and these countries sometimes force us, and there's so much pressure, and it's so hard to make money in these countries that our mothers also sometimes have to work. But it's not always like that. The father is usually the one who's working, but then the mother always sometimes works as well. But it's usually the father who's working more. Okay, our fathers are really strong. And why are they strong? It's because whatever sadness or whatever negative thing they face in life, they're going to take all of the sadness that they feel and put it in their hearts. Why? Because they don't want to cry so that the people around them get upset because of them. And that's something that you may have noticed as well. Your father barely cries because he takes all of that pain and sadness and buries it in his heart and silently goes through the pain and the sadness on his own silently. Our parents are very important people, and I really don't like this question. When someone asks me, do you love your mother more or do you love your father more? They are both equal
they love you so much that you should not have the courage to say, I love you more. They have an equal place and they deserve your respect equally. It's not like the father needs more respect or the mother needs more respect. No, it's equal. It's if you hurt your mother's feelings, it's basically equal to hurting your father's feelings. It's not like if I hurt my mom's feelings, oh, she's just going to forgive me. It's going to be less of a punishment for me. No, it's equal. So keep your parents happy and keep your parents healthy and happy and just not upset with you. They're going to love us no matter what. If we do the worst of things, if we do the best of things, we need to keep them happy. We shouldn't have them saying, oh, I wish I didn't have you. I wish you weren't my child. We need to keep them happy and satisfied with us, if you know what I mean. And unfortunately, in these countries, when kids come from Afghanistan, or just kids in general, the children of mothers and fathers usually take the parents to long-term care homes and senior care homes. They shouldn't be doing that. Especially if the parents don't know the language that the nurses or the doctors are speaking in. For example, if they're speaking English and they only know Dari, how are they supposed to survive? The nurse brings a pill and says, this is your, blood pressure pill, right? And they don't know that they're saying that. They might think that the nurse is giving them a pill that's going to kill them and they're going to start being really upset. This is not good. So I beg you guys to make a promise with yourself that you are never going to forget your parents, that you are never going to take them into long-term care homes and leave them for the nurses and the doctors to save. You need to save your parents yourself. You need to take care of them yourself. This is your responsibility as a child after all of the things your parents have done for you. So, we need to ensure that not only now that we are, teens, but even in the future, we care about our parents and we don't forget them and we take care of them. Of course, you might be thinking, okay, we live in different countries. We may not be the children of Afghanistan. And I get that because everywhere, the condition of life is different. For example, in Afghanistan, kids may learn how to do many things that we are going to learn when we're a little bit older, earlier in life. For example, they may learn how to cook very early in life. But we may not be able to do that because of all of the things that are happening in our lives currently. For example, school and all that stuff and being busy. But we can try as hard as we can to keep our parents happy with us by respecting them and taking care of them properly. So don't forget your parents. حالا دوست عزیز یک وقفه کوتاه میگیریم و برمیگردیم. حالا دوستای عزیز میخواستم که یک شعر براتون بخوانم که این شعر بسیار خوشمه. این شعر خانم سما نوشته کرده برام. بسیار تشکر خانم سما. به مناسبات روز پدر میخواست که من یک شعرشان بخوانم، از خاطر من میخوانم. این شعر بسیار خوشمه. خب، پدر ای که نامم با نام تو زیباست، پدر ای که نامم با نام تو زیباست، پدر ای که قلبم به مهر تو تنهاست.
توی الگوی همت من، توی الگوی همت من، توی خوشی و عزت من، توی مایه افتخار و شهرت من، توی پادشاه قلب کوچک من. بی تو من خوار پریشانم، بی تو من ناامید و حیرانم. الهی پدرم را عمر طولانی ببخش، الهی پدرم را عمر طولانی ببخش، عزت و حرمت جاویدانی ببخش. و این بود شعر زیبای ما. البته من نمیفهم که شخصا در انگلیسی ترجمه کنم، اما میخواستم در انگلیسی تسکره بگویم. I just read a poem that was sent to me by Miss Sama. Thank you so much, Miss Sama. She got in contact with me and sent me this lovely poem. I love this poem. And basically in this poem we talk about how our fathers are so important in our life. And I'm just going to translate quickly the sentences of this poem. پدر ای که نامم با نام تو زیباست. Oh Father, my name is special with your name, thanks to your name. It's beautiful thanks to your name. پدر ای که قلبم به مهر تو تنهاست. Father, oh, my heart is alone without your love. توی الگوی همت من, you are my strength's idol. توی خوشی و عزت من, you are my happiness and my pride. توی مایه افتخار و شهرت من, you are the person I am proud of. افتخار. سرتارم. توی پادشاه قلب کوچک من, you are the king of my little heart. بی تو من خوار پریشانم. Without you I am tired and stressed. بی تو من ناامید و حیرانم. Without you I have no hope and I have no idea what to do in life. الهی پدرم را عمر طولانی ببخش. Oh Allah, give my father a long life. عزت و حرمت جاویدانی ببخش. Is that I don't know how to explain this one. Is that just respect and confidence given by others? Like when he walks into a room, everyone's going to like stand up like, oh, this man walked into the room, we need to respect him, stuff like that. That's the best I can do, guys. So that was the poem I read, the meaning of the poem I read. خب دوستای عزیز، یک کمک راجع به ریپورت کارت گپ میزنیم. این هفته شاگردای شهر تورنتو ریپورت کارت های خود میگیرن و شاید براتون بسیار ترسناک باشه ریپورت کارتتان، چرا که نمیفهمین که چی نمره میگیرین در کدام مضمون و مادر پدرتان نمرهتان خوش میباشه نمیباشه، شما سر نمرهتان افتخار میکنین نمیکنین، براتون جالب میباشه نمره که گرفتین یا نه. یا نه. البته یک تعداد زیاد از سال تعلیمی امسال آنلاین تیر شد و ما آنلاین درس میخواندیم و میفهم که درس خواندن آنلاین بسیار سخت است. سال پیش خب بیخی سخت بود که نو با آنلاین درس خواندن از طریق آنلاین معرفی شده بودیم، اما امسال یک کمک سخت‌تر بود از خاطر که ما هر روز 6 ساعت در کامپیوتر مصروف می بودیم تا که درس‌های خود بخوانیم. خب حالا براتون اگان رای را امرتون شریک می سازم که چطور امی ترس از بین برید وقتی که ریپورت کارتتان میگیرین. البته بعضی نفرها شاید که از پست بیاین برشان، بعضی نفرها شاید که در تلفن‌هایشان بیاید، در تلفن‌های مادر و پدرهایشان بیاید. خب ما چی کنیم؟ اول وقتی که ریپورت کارت خود بگیریم ما دیدیم، من این کار هر سال میکنم، دعا کو که اینمی نمره
خوب باشه و دعا کنین که کل زحمتتان شما را کمک کرده باشه. وقتی که ریپورت کارتتان اول باز میکنین، شاید در پایان اون جایی که ببینین که راجع به مسئولیت پذیری ما نوشته باشه، راجع به احترام ما، چطور امر دیگران کار میکنیم و اونجا N S G و E یعنی E یعنی excellent، G یعنی good یا excellent فوق‌العاده، G یعنی خوب good، satisfactory یعنی آدم معلومه امرایش از اینمو مسئولیت پذیریتان یا هرچی که باشه راضی هستن اما فوق‌العاده نیست و شاید که این شخص نمیفهم که چی است اما میفهم که اونمو پایان ترین در بین کلشان است. خب اگر شما دیدین که کلش ای بود، آفرین تان، بسیار خوب پیش میرین و دیگه ای که شاید مادر پدرتان امرتان یک ذره خوش باشه از خاطر که مسئولیت پذیری، کار کردن با دیگرا، همه از این چیزا در زندگی روزمره ما کار میه، نه تنها در مکتب. در خانه اگه ما مسئولیت پذیر باشیم، اگه مادر پدر ما یک چیزی که بر ما بگوین که این انجام بدین، ما دستی میکنیم از خاطر که مسئولیت پذیر هستیم، اما اگه نباشیم باز در خانه نمیتونیم. اگر نمرایتان دیدین که پایان بود، سر خود قار نشین، جگرخون به حد و به اندازه نشین، اما سر زیر فکر کنین که چرا من این نمره این حرفه گرفتم، چرا قدر پایان است نمره و راجبش بعد از این که فکر کردین در کاغذک نوشته کنین که چطور میتونین که اینمی چیز خود بیشتر بسازین، زیادتر مسئولیت پذیر باشین و با دیگر خوبتر کار کنین. و شما میتونین که اینی چیزهای خود در خانه هم جور کنین و زیاد کنین. اگر مسئولیت پذیریتان باشه، اگر کار کردن با دیگرها باشه، یک ذره خوبتر کار کنین و بتانین که هر کار انجام بدین. خب بعد از او در زیرش معلم یک پیام نوشته میکنه که مهناز، مثلا مهناز اینی کار را کرد، اینی کار را کرد، اینی خوبیایش است، اینی بدیایش است، من ازش خوش هستم یا نیستم، کل از این چیزا رو نوشته میکنه معلم. به نظر من او نامگه که معلمه بعد از دیدن نمرایتان بخوانین، از خاطر که اونمو نامه را که میخوانین بعد از دیدن نمرایتان، اگه نمرایتان خوب بود خب مثل یک توفقه که معلم موارس برد. اگر معلم کدام چیز یک کمک خراب نشته کرده باشه راجبتان که اینی چیزش خوب نبود، خوبتر است که بعد از دیدن نمرایتان بخوانین تا که بفهمین که مشکل چی. خب نمره هایتان و من از کل چیز در ریپورت کارت کرده از نمره میترسم، چون من نمیفهم که چی میباشه. امسال خب برای من بیخی گدودی بود از خاطر که تقریبا 4 ماه یا 5 ماه یک معلم ما ایچ نبود و به جای زو چند معلم میامد، نمیفهم که کدام معلم نمره میده و در ماه آخر معلم اصلی ما مریض شده و نمیاد. از خاطر امسال برای من بسیار سخت بوده و قدر زیاد سر خود از نگاه نمره فشار نمیارم، اما زحمت کشیدیم و دعا میکنم که نمره خوب باشن بخیر. و ما باید است که سرزی افتخار کنیم که ما قدر تانستیم زحمت بکشیم در طول امی سال که ما قدر وقت در کامپیوتر تیر کردیم، شما تشویش کردیم زیاد از خاطر کرونا و چیزا و برای ما بسیار سخت بوده، مخصوصا اگر خور بیادر داشتیم، مثلا کامپیوتر یک نفر کار داره یا دیگر نفر کار داره، چون بعض وقتا هر فامیل 20 تا کامپیوتر نمی داشته باشه که برای تمام اولاد بتنیم. من نمیدونم که 20 تا اولاد است و خب فامیل هم تو گفتم. خب
نمرایتان که دیدین اگر خوب بودن آفرینتان، اما تر ادامه بدین. اگر نبودن سرشان چرت بزنین. گفتم چرت نه که علامت چرا اینم بجاش چرت سعی کنین که من چطور میتونم که در این مضمون بهتر شم، نمره خوبتر بگیرم. و در کاغذک میتونین که نوشته کنین که هدفهایتان برای سال بعد چی است. که مثلا امسال هدف من بود که نمره‌ام یک ذره زیادتر باشه در ساینس، نمره بلندتر ببرم، نمره بلندتر در ریاضی ببرم. امسال تاریخم زیاد شد، کوشش کردم که در تاریخم خوب پیش برم دیگه. اینو all of this says is we're going to talk about report cards. So this week the students of Toronto will be getting their report cards, and I know it's going to be hard for you, but I'm going to share some tips on how to survive it. When you get your report card, the first thing you're going to see are your character traits, I think it's called. And like through the those character traits include responsibility and cooperation and integrity and all that stuff. So you're going to get a letter, and it's going to be either E, G, S, or N. And E is excellent, G is good, S is satisfactory, and N, I don't know, but all I know is that it's really low. Excellent. It's great. You gotta keep going. If you see that all of your letters are excellent, good job, you're a really good student, and your parents are probably really happy with you. Because if you get an E in responsibility and cooperation and integrity, that means that you're the same type of person at home as well, and you're responsible at home, and you're very honest, and you cooperate with your brothers and sisters and your parents well, and you have integrity at home as well. So keep going. Good for you. But if you see that your letters are a little bit on the lower side, like S or N, then first of all, you can think about why I got this letter. Like, was I doing something that was not very good in class? You can write down your thoughts all on a piece of paper and write your goals for the next year. Like, next year, I want to be this type of person. I want to work better with others. I'm going to do that by, for example, listening to their opinions and not getting angry at them so quickly. And you could fix these personal traits at home as well by trying to respect everyone around you a lot more and stay on task a lot more. Next, there's a message from the teacher, which basically writes about, what you've done this year, how you've been going. And I find that letter very scary. So what I like to do is read that letter at the end, after I've seen all of my marks. Why? Because if you've done excellent and you see that your numbers are great, you're already happy. And when you read the teacher's message, you're going to know that, maybe I did these mistakes. I did this, I did that. That message can either make it or break it for you. But if you have gotten a little bit of, like, your numbers are on the lower side, then you're going to know what to expect from the teacher's message. We're going to talk about the numbers now. So the numbers are the most overwhelming thing for me. And I have very high expectations of myself. But this year was a little bit different. Not only was it COVID, everyone, good for you guys. Give yourself a pat on the back that you have worked so hard this year. Because this year it was a lot more different. We had to do online learning, 6 hours of the computer every single day, and that was really hard for us. There was also the stress of COVID. One day the numbers are high, one day the numbers are low, and we had to deal with that as well, but we made it. So be a little bit on the gentler side with yourself this year in terms of numbers. And I'm going to definitely be a lot more gentle with myself, because this year was a lot more difficult for me, because one of my teachers wasn't teaching for 5 months because he was sick. And then my other teacher,
hasn't been here for the last month, and we've been doing all of our tests and studies alone. So when you see those numbers, if they're great, keep on going the way you are. If you are studying after every test, keep on going like that till you graduate and till you get a job. Just be very responsible. However, if you see that your numbers are on the lower side, then I want you to reflect and not stress like, oh my God, why did I get this number? I'm so, like, I hate myself. Blah, blah, blah. No, you need to think in a good way. How am I going to improve these numbers? How am I going to improve in this subject? What am I going to do next year that's going to make me get higher marks? Am I going to study more? Am I going to pay attention to the teacher more? Am I going to work hard more in this subject? For example, like there's some students who absolutely adore science and math, but they don't like art and they don't like music. They need to try a little bit, just a little bit. If they're not going to try as much as they're trying for science and math, they should try a bit. Oh my God, it's sweaty in here again. Okay, so write down notes, reflect, and make goals for next year. What am I going to do next year to, improve? Anyways, now comes the message of the teacher. If you got great marks, then good for you. If you got bad marks or if you weren't really doing well, it's okay. That teacher's message is mostly for your parents so they know what's going on. Keep your head up high and stay strong and proud no matter what your numbers are, because next year is a new year. We are probably going to be in person, so you gotta stay confident for next year. If you didn't do well this year, it's okay. Just keep going and stay strong. خب حالا دوستای عزیز رسمی ای هفته برنامه نگینه ها را براتون نشان میدم و راجبش صحبت میکنیم. این رسمی روز پدرم است. خب من چند روز پیش رسم کردم. قسمی که میبینین دوستای عزیز یک پدر رسم کردیم. امروز دخترک خودش بغلش میکنه. اگر خوشتان آمده این رسمی لطفاً در صفحه اینستاگرام و فیسبوک ما لایک کنین و بسیار تشکر از عزیزایی که لایک میکنن نرفته رسمی های نگینه ها در زیرشان پدرجان نشته است. So this is the Neginaha drawing of the week. As you can see, it's a father hugging her daughter. If you like this drawing, please like it on our Instagram and Facebook page. Thank you to everyone who has liked our photos in the past and are still continuing to be active on our Neginaha Instagram and Facebook page. با ختم برنامه رسیدیم دوستای عزیز. بسیار تشکر از توجهتان. لطفاً برنامه نگینه‌ها را هر دوشنبه شب ساعت 6 بجه از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنین. الله نگهدار.